Yo, black teacher again here. Guys, ndiye sanonse muli bwino. Ndizoona kuti pa 4 October ku Blantyre alumbiritsa president wa Nyowani yemweso ali wakale. Professor Arthur Peter Omtalika. Big up, big up, big up. Chala mwamba. Anyway, ngani yomwe ndifuna ndikambe apa ndiya my reaction to my results. DBB ya wina ziwoma kwambiri. MCP ya loser ziwoma kwambiri. Komano owinafe tiyeni tiwine and be gracious. Okay? Tiyeni tiwine and be gracious. Oluza so tiyeni tilose and be gracious. Okay? In both victory and defeat. Azipani wali abo pali ma social media sites, Facebook, TikTok, koma maga pa Facebook pali ma page ena ake. Amene amatenga mbali. Ajena jani news. You are not even registered as news. You are just one person kutsegula account yako nkumapanga post zintu. Okay? Ndinanena kale kuti let's be responsible. I saw a post yonena kuti the former minister wa local government Owen Chomanika wa kuchikwawa yemweso anali MP waluza wa MP anachoka ku DPP kujoina MCP. Ndiye wina wake kulemba news akuti amafuna apange committee suicide. Akulu. Can we be kind to one another? Can we be kind to one another? Okay? I personally know Dr. Owen Chomanika. Okay? And kuona news ngati zimene ziyazo zonena kuti he's trying to commit suicide. It zimapanga affect anthu ambiri, abale ake, anzake, anthu ambiri mbiri. You cannot play that kind of dirty politics. Kupanga spread the news is fake ngati zimene ziyazo. That was bad. Bad. Kumalawi kudu we are joking too much. Ndinanena kale ali maiko anzathu inuyo zimene zimunapanga zija. You would be arrested. Ndisabise so akuti jani Malawi news chani page ina yake like that. And kupanga post zinthu zambiri zabodza since kupanga announce malizasi ajisango. Okay? We are DBB supporters and that's not what we want. Nimafuna anthu muziwe zimenezo. Osati kumangopanga promote zinthu zopusa, kumasekerera zinthu zopusa. Anthu amene akumalemba mapost amene achawo. Let's comment, let's tell them, let's flag them, let's report them. Zimapeji zimene ziyazo zichoke. Those people are losers. Do you know Owen Chomanika? You think he's a small boy like you behind the phone and the Facebook page? You think you have made it? Antwe namwe.